lub tshuaj no mas yog qhov ncauj mas huv tag, dlua yaam tshuaj puab muaj alcohol tsis ntxim kuv li na, lub nuav mas puab tsis muaj alcohol rua li os. Koj yaug mas qhov ncauj huv si ho tsis tsw ntxhab, koj noj nqaj taag koj qhov ncauj tsw tsw phem na, noj nqaj mas qhov ncauj tsw phem os. Yaug taag mas huv si, ces koj muab txhuam rua si rua hab ces qhov ncauj huv si. Ho kuv mas thau qhov ncauj nquag taws os, ces kuv pheej siv lwm yaam ces tsis zoo li, kuv siv nuav mas ob nub peb nub xwb mas qhov ncauj tawm hov na nws ca le ntsag tub zoo li tag. Cov nuav mas muaj ntau ntau flavor, koj mus saib tom tab laj koj nyam qhov flavor dlaab tsi os. Ho cov nuav mas ntxim kuv qhov ncauj tawm tshaaj plawg li os. Mus ntshav tau cov nuav lug yaug kuv qhov ncauj ces qhov ncauj tawm nws haj sib zog tsis tshaj muaj tuab tuab na, ces ntxim kuv kawg li na. Yog leej twg qhov ncauj nquag tawm mus yuav lug sim saib puas ntxim na.